Hola, amigos de Pesca Internacional. Por acá, Raúl. Y por acá, 305 Kayak Fishing. esa es la cosa. Otro día más, barracudas aquí. 2 barracudas por acá, 2 Lady Fish en el medio, 2 barracudas más y 3 Jack Robert o Jurel o Jihuahuita, como lo pueden conocer. Un abrazo grande le mandamos acá desde el sur de la Florida. La pesca está interesante. Pronto estamos yendo a mar abierto con este señor. Así que Raúl, esa es la cosa. Ahí está, esa pesquita dedicada para Pesca Internacional, mi gente. Eso es para ustedes, caballeros. Esa es la cosa, así que la gente de Pesca International, suscríbete si no lo has hecho, que esto es lo que viene es violencia, la violencia, los coyotes acá, el Monster Squad o el equipo de los monstruos, está aquí Candela y Pica Pica, de acá del sur de la Florida, así que Raúl, para después no me digas que no te dije, saludito a Pesca Internacional.